Bukas takbo. Preload. May na. Nung ganisa to ha, yun nandun ha. Gago, natakot sila. Bobo. 5M, gago. Bilisan nyo. Bilis. Oh, takbo. Mount, takbo. Ayun na yung vlog. Nagpupok ano dito. Gago, Boat. nagpapalo na pala. 59%, 76% dito. Ano akong mga bids nyo? Sinong maglulot? 7 lang pala to. Sino maglulot? Tara. 15 seconds. Ayun bro, bilis. 15 seconds Tabagan ha. sila magpalo. Kuha lahat ha, pabilisan ha. Oo, Galingan sige. na dito. Ayan na boy. Open. Bilis. Ingat kayo sa ano, sa treasures ha. Ayun na, may red na nakikita pa. Ge. Sige, may gate ka, may gate pa. Take your time. Ingat sa ano, may ma-overheat ha. Ubus na. Mount. Takbo, masamang tao. Takbo. Dito, northwest. Hindi kami boting lang, awin kayo. Hindi, gago. Sige, goods lang. Nasaan na iba? Tangina nyo.